Oi, boa tarde, boa tarde, boa tarde pa tudu mundu. Dja mexe na bon ka sabe nem mo ki sta. Mosinho, mo nha sta tudu dretu? Mosinho, di sábadu dja txiga. Sábadu dja txiga, nhos ka sa ku se mos. Tempu sta un bokadinhu friu dja tuma na algen. Mosinho, friu sta. E friu sta pa tudu ladu. Também sta pa li. Friu sta, ma friu nu sta nu sta tudu nu sta konfortadu ku nos friu. Nos nos ki ta sta li nu sta dja nu sta avisuadu ku nos friu, ka ten prublema, ka nu liga kila. Subi kel di bon, friu sta. Nos mo ki stadu tudu algen ta pera ma tudu algen sta dritu, ma tudu algen sta na pas. Sabado, sábadu pa tudu mundu. Sábadu pa tudu mundu. Mas inga mutu kria, denti te gana e kebran, dja kebra, dja kebra propi. Dinheru ka ten pa pui. Mas mi ta fasi nhas bia, mi sima ki nhos oian ta ki nhos oian ku un grasinha asi, nhos pudi fla ma un kusa ki un kusa ka ta un kusa ka sa ta fila. Nhos oian pega brilhu di tilifoni ntra. Pamodi N ta fla nhos un kusa di verdadi o. Nha para mi pui txapéu para pa tras. Mi pui txapéu para pa tras. Ki N ta parse mas mas di kel jetu. Pora, karapusa li tanbe di kel ta Mozinhu, aves aves ami N ta fla nhos ami N ta fla nhos nha kusa é papu retu. Munti algen ta Mozinhu, un kusa bon, N sa ta. Si nhos sta li, N ta da volta, N ta da volta pa si ti ki pa algen, pa algen ba ta mas algen pa nu, pa nu, pa nu, pa nu papia dos asuntu, dos asuntu di nos pa nu divirti. Oxi é sábadu, sabadó bebê i N ta spera ma tudu algen sta dretu, sta na si pas i. Mosinhu, N fla senpri N fla mosinhu, ami ami N ta fase nhas vídius ke ki N ta atxa ma N sta sertu, N ka sta li pa mi faita ningen ruspetu, N ka sta li pa mi grita ku ningen, N sta li pa pas. Mosinhu, un monti di senas ki aves nu ten N ta fala na nhas vídius, monti algen ta fla ai kel kila, maioria dja N fase, N ta da konsedju pa bu ka fase pamodi eradu, maioria bu ta fase, mosinhu, monti algen, mosinhu N ta resebe tantu mensaji di algen pa fla-m pa N fase vídius isu mas kilu mas kilu mas kilu. Ma mosinhu, ka bu atxa ma bu ta fase bu ta fase kusa eradu. Aki, mosinhu, nhos toma, nhos sta sienti, nhos tudu algen. Aki i djo djo fase kusa e ku nhos fla ma eradu ku sa ta fase. Djo odja algen na video sta tenta alertau anti di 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 anti di konsikuensia txiga. Toma atenson pamodi muita algen ta akredita na bu ta fase bu merda bu ta akredita bu ta atxa ma bu sta sertu mas toma kuidadu tudu algen sabe ma si bu pui na lumi ma ta kemau a ki bu sabe ma bu sta na un ku sta na un kusa eradu ku yo sabe ma ma bu sta di kaminhu ku yo oja algen algen ta fase video ta fla ma sin aves bu ta fase un kusa bu ta atxa ma é sertu é ka sertu bo bu ta bo bu ta abo bu ta fika ofendidu bu ta bu ta kaba ku ta manda kel algen mensajen pamodi el ta fla un kusa ah bu ata bota piada sima kilu ma sin. Si e ta fladu gatu skalhadu ten medu di agu di agu kenti ô kusé Mosinhu, olha, é bizaru Ami N ta fase nhas video, ami N ka ta limia nomi di ningen, N ka pamodi di medu, mi N ka ten ki ta limia nomi di bo pamodi dja bu fase Ami N ta ben, N ta ben tenta da konsedju, N ta ben tenta fala kusa pa pa oia ma sta sta eradu pamodi mosinhu é kel kusa ki bu ki ta da prublema, ki ta da morti, ki ta da Ki ki ta da ki fala é kel kusa ku ta atxa algen ta sta fokadu pa fase. Ningen ka ta foka na partilha musika di kel otu, na foka pa pa da konsedju, na fase un kusa pozitivu. Ata ntende? É pur isu ki N ta fla nos tudu ki nu sta li, nu toma atenson mesmu. Bo bu ta atxa mo sta abo bu ta atxa abo mesmu dja sta mo sta eradu, bu sta ta kridita, bo ta fla nau i ah bu ka ten nada. Mosinhus, ami bo bu ka ten nada ki ben fla-m kuse ki N ta fase ku nha tilifoni. Bo bu ka ten nada ki ben fla-m kuse ki mi N ta papia, basta ami ami N ka limia bu nomi. Mi N ka, mi, ami N ben da nha opinion. Kel-la ki é prubléma di nos, un munti kabuverdianus, a ki nu odja algen ta tenta alerta-nu anti di bu pudu baxu téra, ô anti di bu poi algen na prubléma, ô anti di bu poi algen na prubléma. Nos, nos ta ben ku ki forsa? Ah, bo kuse ku ten aver ku isu? Abo atxa sertu kusa ku a ta fase. A ki da prubléma, ki da morti ô da kadia, bu ta fla, ah, si N sabeba isu mas kilu, ô, nau, ta e fla-nu fasin kel-li, fasin kel-la, é nhos boka. Ka si, mosinhu. Ka si, ka si, ka si, ka si. N ta ben ku un stória tanbe ki N oia tanbe di Tininhu. Mozinhu, nhos oia li, anos kabuverdianu, nos algen ma ya ten 18 anu. Mozinhu, kabuverdianu ka kre trabadja nau. Ningen ka kre trabadja gosi. Ami, ami, mosinhu, munti algen ka ta fla, straga kabuverdianu bu poka burgonha. Mosinhu, N oia kel vídiu, algen manda-m kel vídiu, kel vídiu, si kre ka manda-m, N ta papiaba pamodi. Mosinhu, Ami si Tininhu ben fla-m si, Nelson, da-m omi beju, ô Nelson, ka bu da fidju ku mi, ô Nelson, kebra kel vidru la, N ta kebra pamodi ami é buru. Bu ta intende? Ami é besta, ami é rasa di buru. Imajina, un algen ta fla, ah, ma Tininhu, Mosinhu, ka pamodi Tininhu N konxe-l, i mi ku si pai nos é amigu, ami N ta fla, nos tudu, ami N ka oia nada ki Tininhu fase di eradu pamodi, mosinhu ami gosi di sin, si bu ben ku da-m sin 20 kontu pa N bai pa N ba da kasa di pulisa ku pedra N ta bai. Ami su da-m 50 kontu gosi di sin pa N bai pa N bai pa N ba sota nha mai N ta sota. Abo su da-m 20 kontu pa N ba sota pa N ba mata algen N ta ba mata algen. Nau mosinhu. Ningen ka pudu faka na piskô pa fase kusa ki un omi di 30, 40 anu bu ka kre trabadja, bu kre Mosinhu, anos kabuverdianu no axa ki no anos é ka mutu prontu aves. Mosinhu, si é un kriansa bu ta inludi otu kusa. Omi, un omi di 20, 30, 40, 50 anu mi ka pamo ka mo podi influensia mosinhu. Influensia ka ten nada ver ku bu poka burgonha, ku bu falta di ruspetu, ku bu tolisa. Omi nase ka manku, ka segu, ka duenti. Ningen ka kre trabadja gosi na mundu, mosi. Tudu algen kre dinheru, txiga panha dinheru. Tininhu ka fasi nada di otu mundu, mosi. Tininhu ka manda nun omi pa mata kunpanheru. E ka manda nun omi pa da kunpanheru pankada. E fla si nhos kre, nhos fasi, nhos ta ganha. Ma pamodi, pamodi es ka ba trabadja es ganha dinheru? Pamodi tudu algen kre dinheru fasil. Ningen ka kre trabadja gosi. Ningen, tudu algen kre xinta, kre fuma, kre bebe, kre fasi kili, kre fasi kila, na di grasa. Úniku kusa ki el ka ten é poka burgonha ki es ka ten ku tolisa ki el sta nel. Un ómi di ke idadi ki sta li sin, algen grandi di kel-la, ta fase. Má tanbê, ami N ka ta kondena pamodi es fase. Pamodi si es gosta, es pode fase. Ami N ka atxa nada ki Tininhu fase di otu mundu. Tininhu ka ka fla ningen pa fase un kusa obrigatóriu. Má si Tininhu, sima algen ka ta kondena Tininhu li, nhos obi un kusa. Sima algen ka ta fla ma e mau influênsia, Tininhu, mosinhu, ami si N fla-u, djo li, txiga kasa i bu pega bu pega bu kasa bu pui lumi. Bu ta pui pa modi N da-u dinheru? Si N fla-u, Ioli, konpa, toma korda ba mata kabesa, bu ta bai tanbe? Mosinhus, ami N pode fla-u pa fase kusa, bu fase si bu kre. Mas abo tanbe, si e gosta di fase kila tanbe, kuse ki nu ten a Mosinhu, mosinhu, nhos ta nkuta Kila e falta di poka burgonha, pamodi kila e falta di poka burgonha. Tininhu ka ten nun kulpa na sin. Tininhu ka fronta nun, memu ki fronta, mosinhu. Abo sa ta da di grasa, e ka ta da pa dinheru. Mas ntende? Mozinho, kel kusa la ka sta nada agradável. É un kusa feiu pa es. Ami N ka ta da Tininhu kulpa. Tininhu fla-s, si bo bu ta seta, nhos intende, si bo bu ta seta ganha 30 sugundu ô 30 minutu, 10 minutu pa 10 kontu. Ami N atxa ma Tininhu ka fla, Tininhu ka fla nun omi ki sta la pa ba mata algen. El ka fla ningen pa ba faze tal kusa mariadu. Tininhu fla kenha ki ta seta, bo seta bu porkaria pamodi bo bu kre. Ntende? Tininhu ka fronta ningen, mosinhu. Mosinhu, bo si, si Tininhu txega na mi, fla, Nelson, oia, i N ta dau 50 kontu pa bu ka da bu fidju kumida mas. N ta dau 50 kontu pa larga mudjer. N ta dau 200 kontu pa oi pa pa bu kasa lumi. N ta dau 50 kontu pa oi pa asa pa bu seka diabu. N ta, mosinhus, koma nos kabuverdianu, nos modi algen, mosinhus. Si es fase es poka burgonha, kulpadu es ki fase, mosinhu. Si es es ka ten burgonha di ba bo na kunpanheru pa ba da beju, ma mosinhu, kel do rapás di lagoa, N ta fla un kusa. Ma tanbe, si omi ku omi sa ta mura dintu kasa djuntu, muntu algen ka ta fla mi pa dinheru. Si omi ku omi sa ta mura dintu kasa djuntu, si omi ku omi sa ta kasa, kual é prubléma di dexa-l la fase kusa ki el kre? Ma uniku prubléma ki sta la, algen ka ta kondena koitadu Tininhu pamodi Tininhu fase es promesa. Abo i sa ta namura di grasa. Mosinhu, ami N ta fla sima sta li, nu kondena kenha ki viola kenha di kusa di menor di idadi, ka nu, mosinhu, dos sepa di omi, omi di 40, 30 anu, abo bo bu sabi si e ka ta namora di grasa, abo ka sabi, ami go Tininhu, Tininhu, N ta fla ku nen ka bu liga nau, tonda fasi, abo bu ka pui korda na piskosu pa e ba ama na kunpanheru. Abo si sta omi, argen ta namora ku omi di grasa, mudjer ta namora ku omi di grasa, so ki merkanu ata ata punhon na kaminhu. Normalmenti na lei di Dios pudu un omi un mudjer. So ki na lei di kravidadi na e e e muita fakuldadi, e muita poka vergonha ki sta na mundu, ki kila sa ta kontisi, ma prontu. Ami N ka sta li pa mi N kondena, kada algen ta fasi kusa ki e kre, kada algen ta fasi ke kusa ki atxa sertu. Si ke do rapasis atxa ma kel beju la sta dosi, Kela é ses é ses problema. Agora algen gosta kondena koitadu Tininhu pamodi Tininhu ami ke ki N oia Tininhu fla oia. Nhos ta seta, nhos ta beja pa 30 minutu, es beja gasta se dinheru, es ka mata ningen. Abo se sa ta beja di grasa, abo di amona ka ta ka ta da di grasa. Abo ke ki ta mura dintu kasa komi kusa ki ten. Normalmenti é un é un é ka é ka un kusa nada agradável na mundu, ma é un kusa ke ta toma. Inda se moda di kel kusa ki ta fla ta flanu e ba viola mininu, mosinhu kel-la é lonji dimas. Es é es é midjor di idadi, es é omi, fasi kusa ki kre. So ki mi, ami N ka atxa ke kusa la nada bunitu. N ta konta nho verdadi. N ka kusa nada bunitu pamodi N ta atxa un omi di ke idadi la ku N ta fla un algen, un omi ten familia, ten ku ten kusa bo bu sa bo bo abo ku prontu san di saudi, abo bu ka sta mamu, ka sta segu, traves di dinheru bu ta fasi un poka burgonha di kela. N atxa ma nhos tanbe nhos ten un bokadinhu di konsiensia, nhos tininhu ka ten nada. Rapaz ta namora di grasa ki dadu dinheru. So ki munta algen, nha ta ntende, munta algen ta kulpa Tininhu. Tininhu ka fla, ka ben ku pistola prende-s pa el namora ku kunpanheru. Tininhu ka fasi isu. Ami N ta da kulpa es ki namora, ma mi nen ka ta da kulpa es ki namora pamodi el fasi kusa ki e ki sabe. Abo si Inda si é kazu di kel otu ki fladu ta dja viola kriansa, kel-la si kre sota, si kre rabentadu, ka nada ku mi. É otu kusa. Ma un sin, un algen minor di idadi, N ta atxa ma es pode faze kusa ki es atxa ma é sertu pa es. Ma so ki es bende ses ora pa e be. Nau, un sin. Ah, kabuverdianu. N ta konta nho verdadi, anos aves nu ta bai lonji dimás. N ta konta nho verdadi. Aves nhos ta poi algen na burgonha. Pora, nhos ta, nho, bu ta atxa bo 30 kontu ka ta konsigi labanta ka, kadera di txon pa ba trabadja pa bu dexa, bu ta bendi bu poka burgonha, bu ta bendi bu dignidadi pa 30 kontu. Dan sin, kulpadu é kel ki, ken ki seta. Anos un monti nu ta fazedu proposta pa trabadja pa nu ganha dinheru, nu ka ta bai. Nu ta fazedu monti propostas ki kusa i pior Trabadu ka ta fla nada, ta fla ami N ka atxa ki Tininhu ten kulpa na sin. Ma, ma Tininhu, un omi dja ten 18 anu, labanta kadira di txon ba trabadja. Tininhu ka ten kulpa na sin. Ami, ami N ta fla nha pontu di vista, N ka ten toma konta pa ningen, ami N ka atxa Tininhu ma ten kulpa na sin. Ki ten kulpa é kel algen ki ba bo na kunpanheru ki namora. Abo se sta na, abo se sta ta namora di grasa, se sta na, abo se sta namora di grasa, ka pode namora pa dinheru. Kulpadu di menti di rapaz ki ka ten burgonha ta bendi ta bendi ses poka burgonha pa pa kela. Ami tanbe N ka ta fla, N ka sabi tanbe se e dos mosi nhos obi aves na redi sosial ten munti manera di ganha dinheru. Nhos obi pa mi N fla nhos di pontu di vista N ka atxa ki kusa nada bunitu. Deus fla si un omi un mudjer. Prontu. Djes toma konta di da kadera ku toma konta di namora mudjer ku mudjer, kela kada ken ta fasi kusa ke kre. Ka ten prublema. Nhos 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 un kusa ki N ta fla nhos di verdadi. Nhos obi, so ki di un monti ma kel djoli, pa N fla nhos pa N fasi nhos un kusa. Ningen Ka pensa, ningen ka sa si ke dos mos es ka ta namora di verdadi. Abo gosta di nsin pa N panha un kontiudu, pa N panha vizualizason, mi N pode oia un kaza, un algen ki ta namora, N fla, oia, N ta fasi nhos kel kusa li so pa N ganha vizualizason, kel ki la nos tudu nu ta fika famozu. Nhos ta ma gosi ma ma kusa di fama tene kabuverdianu dodu fora kabesa. Nhos obi, nhos ka sabi si ka kombinadu tanbe. Kel ningen ka sabi si kel nhos ka sabi si kel é ka un rapaz ki sta namora ku kunpanheru mi ka sabi aves mi ami ten un munti mora kes tempu di mi ku kel mos di pa la Portugal e tudu é kombinadu bu ta ntende tudu kel kusa la é kombinadu mora kel sena di José tudu é kombinadu so ki nos no no ta pensa so mas na kel ki no no pensa ningen ka ta fla si e nhos oli ningen ka ta pensa nau Es konbina es fase kela? Nau. No nu ta bai logu pa no ponta dedu pamodi ta flanu ki mosinhus ami si N bai Kabu Verdi ki N txeu fla si bon N ta da N ta dau 20 kontu pa pa bu pega bu kasa pa bu romba pa bu fika na rua. Nau N ta dau 20 kontu pa bu pega pa bu kebra bu kabesa. N ta dau 20 kontu pa bu korta bu zeka diabu. Pamodi dinheru tene tudu algen dodu. Ma ningen ka pensa Ami N atxa ma kel kusa la mi konbinadu. Algen e e ami N ta atxa ma na kel N ka fala ku nen Tininhu, N ka ten nen di di fala ku kila, kila ka kusa N pudi purgunta. Ningen, djon, no nu sabi so di kondena. No nu ka nu ka meste sabi pa nu sabi modi ki kusa bai ki txi di bai. Nu pudi sta konbinadu mo sin. Ami N atxa ma kel kusa li foi konbinadu. Pamodi N atxa mi seta mutu e modi modi nha tiu Enzo. Ami N atxa ma foi mutu rápidu mas pa ka ser konbinadu mo sin. Bon, N ta da-u. 300 euro pa Papá, Mozinho, nho li, ami N atxa ma tudu kes kusa la, N atxa ma é konbinadu. Nho sai pa, nho pa N fla nhos un kusa. Na, ami, ami, bon, ami ka meste da nada. Fla-m pa N ba beja nha mudjer nton. Ken ta djanta beja pa tudu kongu la del. Di dedu pé sai kabesa. Nhos, nhos li, ami N atxa ma kel vídiu la, ma é konbinadu pamodi foi mutu faxi. Pamodi mi N atxa ma si ka konbinadu, se, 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 mo sin, ami N ta fla kel-li, kel-li é nha, nha sérebru, kel-li é nha mentalidadi, é nha fakuldadi mentais ki sa ten fala. Ami N ta atxa ma foi mutu rápidu pa e da kel beju la si ka konbinadu. Ki ami N ta fla di nha parti, di kel ki, di kel ki mi N ta pensa. Pamodi es, e da beju mutu rápidu pa kel dinheru. Pamodi mesmu ki es pode aseta ma N atxa ma foi mutu rápidu, ma nos konvidadu nu ka ta odja kes parti la, nau. Nos konvidadu nu ta odja so kel parti pa nu kondena, pa nu fla di poka burgonha. Sta munta algen ki N oja ta kumenta la ki fasi mutu mas pior ki kel kusa la. Nhos ta ntende? 300 e ami N atxa ma foi mutu rapidu. Mosinhu, ami N ta atxa ma si un algen txiga na mi asi, txiga fla si, Nelson, bu ten bu da kel mol da beju pa 150 eru, logu pa N aseta. Si N aseta pamodi senpri N ta daba beju. Senpri N ten algen ki N ta da beju sukundidu. Senpri N ta N ta gosta di kel parada la. Mi N ka sa si nhos ta ba ku mi. Mosinhu, foi muitu rapidu, muitu rapidu pa pa kel dos mos aseta kel beju di Tininhu la. Kenha ki ken ki é spertu nho ba ku mi nhos toi. Foi muita rapidu pa dos omi pa mosinhu, ami N ta fla, N ta fla pa mi. Modi ki dos omi ta seta un kusa ton rapidu si, mosi? Pamo, sima Tininhu fla si, txiga kran pa mos, mos, anti kel otu rispondi, ma mosi, so ki nos konvidanu, no nu ta, mas nu ta kondena pamodi djes fasi. Ami N ka kondena pamodi djes fasi kela, pamodi mosinhu, es é, es é adultu, es é podi fasi mas pior ainda. Ten kusa ki da di lamenta. Mosinhu, é ka primeru omi, é ka sugundu. Mosinhu, 20 pur sentu di kabuverdianu sa ta namora ku omi. Mudjer ta namora ku mudjer. Nhos tudu nhos sabe. Pamodi nhos ka ta kondena kel pa kel la ka sta nada di otu mundu la nsin. É kusa so ki ami nha fla ta txega un tenpu ki panuderu ta kaba ta mata kabesa mudjer ta kabadu ku kes paranoia la ta kabadu. Dja kumesa na Merka ta ben pa li. N kre pa kaba propi. Nhos obi kuzê N ta fla nhos. Nhos obi. Si ma ningen ka pensa kela N djobi komentariu N ka oja kompas Tininho ka ten Tininho ka ten kulpa di nada kompa. Ki ten kulpa é kel algen ki bai na kunpanheru. Ami N atxa ami N atxa Ma si bu xinta nho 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 analiza kel vídeo, si nho zoia mo ki bai dexa di bai. Foi muito, abo tininho pega mos, txe, modi ki un algen ta txe na mi di rapenti, si kre foi, si kre nha ta da, nha ta namora ku omi sukundidu, ma mosinho, é mutu bizaru un algen pa txe pa nkampa un algen asi pa fla si, oia, nha ta dau 20 kontu, si bo é ka drogadu, bo é ka algen di rua, bo é ka un, inda si é un algen. Si Tininho faseba ku un algen, modi si bu ta atxa bu ta bai na rua, ta atxa un algen ki ta algen di rua ki bu pode troka ku alguns alguns senas ki é tristi, é otu asuntu. Mosinha é dos joven, korpu linpu, algen ku ta oja kara ma é un algen algen normal. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Algen ki ta txoma di ponta txon. E pa ki N ta fla nhos, foi muita rápidu e mutu konsidensia pa e txia pa e kontra ku un algen na kaminhu. Logu si pa e pega pa e fla si, Oia, N ta da-u 20 kontu, 30 kontu pa namora ku un omi. Mos ka mostra nada di figura kuzê ki Mos faze sima ki es sa ta namora ku un kazal. Foi muita rápidu. So ki nos kabuverdianu nu ta ben logu pa nu kondena Tininhu pamodi ku ka gosta del, pa nu kondena kel otu rapaz, kel kila. Mosinhu, algen ma e ten 18 anu e ta faze kuza ki e ta atxa ma e sertu. Ami, kenha e mi pa N kondena? Ten algen ki ka ta namora ku omi, ka ta fasi kila i Mas entende? E é muito coincidência para um kusa acontece tão rápido assim, mocinho. Se bo, se bo bu tem faculdade, faculdade sima mi, bu sinta analisa vídeo, foi muito rápido. Mocinho, foi muito rápido para aquele kusa lá acontece. Foi muito rápido, moço. Mo, a mim oito no Instagram para moço, famoso, na troca aquilo lá, sem que o outro moço responde, esse cara vem companheiro. Mocinho, porra, nós cabo-verdiano, nós é ka tão burro si. E nós é ka tão burro si, pa, anu, anu não ta foca mais só na condena pa moia não entra beijo. Abo se alguém, se alguém que caça come. Só que nós cabo-verdiano não gosta só de condena alguém. Não, não tem que ta pensa na nossa cabeça primeiro. Amigo, ami lá sim pode dar culpa a esse que namora. Nem ka tra culpa, ninguém ka fala assim, não. Que mola com mola sempre se namorava. Ami N pode bai gosi Cabo Verde N txega N atxa nha sama do es é un casal e pamo ten mutu algen ki ta namora ki ta namora ka ta dadu konta sta mutu mas sukundidu sta mas txeu djo e sima sta la e pode txega fla si nha nha sama nha sta juntu N ta fasi un kusa pa no pa no ganha sigidoris kili kila kili kila kila trankilu ma mosinhu e modi ki un algen ten koraji sen bu konxe algen sen bu konxe algen sima sta li N ta anda pa algen kontra ku mi na rua pa fla si Nelson N ta dau 500 euro pa namora algen. É fakada ki el ta buska pa namora mudjer. Nen mudjer bu ka ta seta pamodi bu ta ten bu konpromisu, bu ta ten un relason, bu ta kre ruspeta. Pamodi nos kabuverdianu ten monti ki ka sabe kuse ki é ruspetu sima mi antigamenti. Bu sta ntende? É pur isu ki N ka ta fla nhos kel kusa li sta mai kontadu. So ki Nau, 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 i, i, mosinhu, e pode korta, ami kel vídiu la N ka ta ma ten korta nau. Mosinhu, modi ki un algen ta txiga na un algen diretu pa txeu pa fla si, Oi, nu namora. Kel vídiu la, si tinha korti, si é vídius, si tinha korti, pamodi Tininhu debe ser ten konta na YouTube. Nhos sabe ma kada ma vídiu na YouTube nu ta ganha dinheru. Pa mi gusta. Kel vídiu la, kel la é konbinadu, mosinhu. Kel, mi N ta fla ma kel la é konbinadu. Modi ki, mosinhu, ami N ta N ta anda la es pa N kontra ku omi pa dja fla, Nelson, N ta dau 100, mosinhu, é si ku tu é omi ta dubadu ku soku. Ami, mosinhu, pa omi txena mi pa fla si Nelson N ta dau i milheru pa da kel amor la beju. Antu ka fla N ta tupau, N ta tupau, N ta lonbau soku na boka dja. Pamo ka ta fla nton ami namora nton ku mudjer ke nton ku ta fla nen mudjer bu ka ta fasi bu ta ten konpromisu bu ta ruspeta imajina nhos oia ti undi ki nos kauverdianu ti ni ultimus tempu li sin N koi algen ta kondena a ta kondena ti ninhu ma di kel kel otu mos ki viola ki ta fladu ma viola N ka sabi nhos oia kabuverdianu kabuverdianu kel kusa di nos di nu papia ou kel kusa di nos nu lamenta kel kusa ki nos nu partilha kila nu ka ta fasel mosinhu nu ta fasi kel kusa ki nos aves Djobe li. Nhos odja li. Nhos toma kuidadu ku komentáriu ki ta sta na kusa di Tininhu di maldadi. Maioria ki sta la é kel makaku bedju ki ta namora sukundidu, e ta da e ta ba da di vítima la. Nhos ta intende? Si nhos ka studa kabuverdianu, N ta mostra nhos. Avê maioria di kel ku ta atxa la ta koba, ah kel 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 kel. El ta fla ki mizer pa fladu ma el ma e ka di kel praia la. É kela ki kela ki mal di nos kauverdianu. Munta gen pamodi dja bu atxa ma es fase eradu, ma e fase eradu. Mosinhu, pora, na é mutu rapidu dimas. Bon, si es korta vidiu N ka sai, ma parse ma vidiu ka sta korti la. Mi N ta atxa ma kela ma mutu konsidensia. So ki nos kauverdianu nu gosta so di julga, nu gosta so di ponta dedu. Mosinhu, ten kusa ki Ultimus tempu li kontisi es sena di pulisia ki rabenta mos denti i ma ten un munti omi tambi aki ba Kau Verdi. Nhos toma kuidadu tambi. Gosi nha ten pa nho ka kontenti mi go. Ten un munti imigranti ki Kau Verdi pamodi es ten dinheru, es ten dola, es ten kili, es ten kila. Es ten, mosinha, utoridadi pa ruspetu. Ten un munti utoridadi ki ka bali, ma ten ki bali sin. Aves, aves aki no sta na festa. Aki no sta na festa, no toma nos kopu, aves no ta sai ku uns paranoia. Dipos no ten fla utoridadi ka ta, utoridadi sta pa proteji sin di burus. Aves ti mi nha mi ba férias ku ku u ta u ta kre papia ta kre manda polícia na na francês ta manda kel palavra nha omi kes paranoia la. Aves nu ta xinta nu ta buska nunka polícia ka pega nun omi na igreja ou la si kasa sem fasi nada ki da ku po. Dja ten sin. N ta blokiau gosi li. Djoben. Nen tudu bes ka ta radu ki fari buru. Nos inba un kusa. Aves so nos kabuverdianu asi. Nos kabuverdianu nu ten un nu ten nu ten un kusa. Anos nu ta bai mas pa parti negativu mosi. Ami N oia na komentariu di kusa di Tininhu la mosi, mas di 5, 5 ki daba gera na ista ki kumi diabona. Bo ta intende? N ta fla verdadi. N oia ta komenta ta koba. Ma ten un monti ki fla sukundidu ka dadu konta. Kela e mas pior inda. Nunka ku fla kela ali ku ka ta bi pamo ka ta sabi dia di manhan pamo ki ta da na media Dios. Nos kauverdianu nu gosta di nu gosta di di julga kunpanheru nu gosta di ponta kunpanheru dedu. Mo si nos tudu ki sta na mundu nu ta nu ta era. Nos tudu nu ta fasi un kusa eradu nos tudu ningen na mundu e ka perfeitu mo si. Sta un monti algen ki ta sta ta ta fika ta ponta algen dedu ta fika ta ta fasi. Mas na si tras mesti mesti limpa sta xuxu. Ten monti algen ki gosta di ponta algen dedu ki bo ta fasi pior. E kela ki é problema di nos. Ten monti algen ki ta kondena e ta kondena drogadu, bo ta fasi mas pior. Ten monti ki ta kondena e panuleru, bo ta fasi mas pior. Ten monti ki ki ta na ten mas pior, ten monti. Ami e so ki ami ami na nha kabesa ami ka ta sta pa kel ki bo bu ta fla, ta sta ta pa kel ki mi nta pasal ku kel ki mi nsta fasi. Pamodi munti nos kauverdianu nu ta nu ta foka mas na kel kusa ki ta ki mi dja N fasi. Gosi di si dja N fasi un kusa eradu, tudu algen ta ben pontan dedu. Ma ningen ka ta oja di tudu kel kusa sertu ki N fasi. I su ta sabi bu mai, si bu ta preokupa ku bu fijus. Gosi di nsin, bu ama di lis i bu fasi un kusa eradu, tudu algen ta ben ta ponta dedu. Ma ningen ka ta ka ta oja bu lutas, ka ta oja bu sforsu, ka ta oja di kel kusa ki bo bu ta fasi. I pur isu ki N ta fla nos tudu no toma atenson ku papia di algen Nu djobe nos di nos primeru. Tudu algen na mundu ten un segredu bonbástika ki es ta guarda dentu di el pa ningen ka sabe. Nos tudu nu ta dja nu fase un kusa ki si dadu konta nu pudi ba kadia. Tudu algen ten kusa di eradu ki dja fase. Ki si ten monti, dja li, so monti algen ki sta ki sta fora ki é pa sta dintu kadia ki otu mesti mata propi, sinhor ka sabe. Ma ka dadu konta. Ma abo ta abo abo ta ponta dedu na kusa di algen ki fase eradu. Ami N atxa ma sta un monti kusa ki sta ta kontisi mesmu tristi, mesmu tristi lamentavel ki no nu podia Nu nu podia, nu podia e pa partilha kel sena la, ma nu ka ta partilha nau. Nu ka ta, nu ka ta, ningen ta partilha musika di un algen dretu, ou un algen ki ten un loja di karu, ou un algen ki ten un loja di prudutu, bu ka ta oia. Ma bu ta, nos kau bu ta oia algen ta rakatxa kadera ta partilha tristeza di kel otu, bu ta intende? Bu ta algen ta txoma ta fla Nelson bo é vidu di tini ki pui nhos kiria burgonha ba txoma bu mai ku bu fidju ku bu kabesa bu dexa di tolisa bu dexa di manda algen videos manda video di tininho manda video di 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 manda di prego prego so kusa negativu ku ta manda algen so kusa negativu ku ta manda algen bu ka ta konsigi manda musika kel musika ki tony fika tony fika fasi kel musika ki mi fasi kel restauranti di nos amigus Ma nu ta prifiri ba restauranti pa nu ba kafé di Cabo Verdeano pa nu briga. Nu ta prifiri ba diskoteka di Cabo Verdeano pa nu briga. Anos nu gosta di partilha so kusa negativu, karamba. Pora, nos nu kria burgonha. Mosinha, mas di 20 algen. Mosinha, yo, ami, por isu ki mi ta fla un kusa. Ami N kre pas. Mesmu ku kre pas, diabu ta parse-m na bu kaminhu. Ami, si bu, ami ko manda-m vídius di kusa negativu di ningen. Ko manda-m tristeza di ningen. Ok? Manda-m kusa, kusa, pamodi ka ta mostra-m kel kusa di eradu ki bu fase, pamodi ka ta manda-m kela? Pamodi ku ta manda-m? Abo nunka ka fala ku mi, ka ta pergunta-m mo ki N sta, nha koreria la, ala N ta meste trabadju li, ma ningen ka ta txoma pa fla, Nelson, N ta la ku nha patron pa ranja-u trabadju. Nau. Ma pa manda-m vídiu di Tininhu, pa manda-m vídiu di Brunu, pa manda-m so kusa negativu, so kusa ki N ka ta interesa sabe, kel-li un kusa, dja bu fase bu merda, ten pulisia, ten kusa pa ka burgonha, bo ki ta kusa, pa ke ku ta manda-m so kela? Pamodi bu ka ta manda-m el ku ka ta sabe di bu fidju? Pamodi bu ka ta Pamodi bu ka ta manda-m e bu prubléma ku ta ten kasa ku bu mudjer? Pamodi bu ka ta manda-m a ku sai di di trabadju bu ka ta kasa pa sai di mudjer la na kasa? Pamodi bu ka ta manda-m a ku trai na mudjer dintu kasa? Pamodi bu ka ta bu ka ta fla Nelson, N ta ten muntu ténpu ka ta fala ku nha mai? Pamodi bu ka pamodi bu ka ta manda-m kusa nega kusa puzitivu? E pamodi ta preokupa so ku Pora, bo ka fala ku mi ti oxi. No, abo ta sigin. Pa ke ku ata mandan kusa di, di rap, rapasin, rapasin ki da beju ba txoma asa esa, mi kusa ki N ten aver ku es? Mi oja N ta da beju algun omi beju? Nem mudjer N ka sa ta, N ka, N dja N para di da, N para ki N kre da, so, so un dja txiga e sorpa, no kofera no gosta di dos ku tres. Nhos oja li, oja un kusa, é so kusa negativu ku ta mandan, pamodi? N ta, modi bu ta blokias? N ka kre kusa negativu. Bu ta blokias? Es ta es ta ben pa Instagram. Bu ta blokia es ta ba pa TikTok. Nhos kria burgonha na kara. Nhos kria burgonha. Nhos dexa un algen ta vive si vida en pas. Bo ta intende? Bo ka ta mandan nada, bo ka ta mandan mensajen pa fla Nelson bu mai sta bu mai midjora. Ki munta algen sabe ma nha mai foi paralizadu munti tempu. Munta algen sabe ma N ten kantu fidju. Munta algen sabe ma bu ta kre ben ku fidju pa Europa, bu ta kre i ningen ka ta manda Nelson bu fasi bon musika. Nelson bu i i bu ta fazi sempre bu ta fala di un mai. Nelson bu fidju mo ki sta diabos ka ta txoman pa flan kela, ta txoman so pa flan di kusa di panuleru, di kusa di kadiera, di kusa di di pamodi ki nho ka ta flan kusa ki bali pena, é so kusa di tristeza. Ten omi ki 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 pudu mas di 15 metru pa ka txega bera kasa di mudjer ki kasa ku el pamodi el é buru. El é besta. Pa mudjer é fetu pa nhos ama kunpanheru pa da amor. Si ka da mas, nhos sipara. I ti si, mudjer ka fetu pa da ku po. Nen na Europa, buru ki tradu ku po na kau fetu, ma na Europa ka ta dadu. Dja N fla kantu bes, a ki N blokia, N ka ta di blokia pa ningen ka manda-m kusa di lagua di utru algen. Bo ta manda-m, bo nunka ka papia ku mi. Nelson, Nelson, ba odja kila, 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 kila meste. Abo ka ten boka pa fasi bidu, satanas di merda, ordenadu. Pora! Ningen ka ta preokupa fla Nelson fla djoli N tra kel musa li grasas a Deus e ma so mudjer ki txoman ki dan obrigadu Nelson N ten omi sin ka txeu ma N ten ki fla Nelson tra un musika fixi kanta pa bu mai é un kusa é un kusa puzitivu pamodi N fasi ki musika pa nha mai pamodi mai pa mi é grandi mai é grandi pamodi é ki pun na mundu ya pamodi mai ku pai ku tudu tudu é grandi nos tudu nos é grandi e ma ningen ka ta txomau pa fla Nelson fodas ki un granda musika. Mas traves di porcaria di kel dos poca burgonha ki ba karapi na kume trabeju la nsin ku ta mandan tambe nha npu na saku di lixu. Ah Nelson mandau amizadi pa bo ka mandan di nha musica pa flan musica muntu rapaz ta kanta so musica fixi e Tony Fika e Willy Semedo e Tino Militina ta so musica fixi so muntu algen ta ten restaurante li nsin ku koli no na kume un carne. Ten taifanu ki tene ta bendi ropa, ma ningen ka ta txoman pa fla-m kel-la. So kusa di negatividadi, so kusa di poka burgonha, so kusa di nhos é buru, nhos pora nen pa ben ku edukason. Oh Nelson, bon dia, mo ku sta? Bu mai sta dretu? Mosinha, mi su kre ngana-m, bu ngana-m, bu fla-m si nha mai ku nha fidju sta dretu. Bo ta intende? Tudu algen se ta ben so kusa, so kusa di Pamodi sima kel-la kontise, é lójiku ki se mai ka ta fika kontenti. Pamodi alvês ten un monti kusa ki ta afeta família, ten un monti kusa ki ta afeta fidju. Bu ta intende? Ta, Nelson, bu ka odja Deus toma kusa na redi sosial, djobe ben di frenti, ta ben sima ki é u dimoni. Pabia no nobidadi, é kusa sabi dimas. Ma e ka ta fla si, oi Nelson, nha, mo, nha amigu, e, Nelson, nga ta pasa na Luxemburgu, é kuse mas, nga ta ba ku 2 kilu di karni pa nadu, rabenta. Não, ka ta txoma. É so kusa ka negosia N kenta bai. Por isso nos cabo-verdiano nos é focado só na kusa negativo, só na kusa ki ka ten pé, ka ten kabesa, ki no ta yo kel video di Tininho ke kusa di di ke dos ka ten burgonha la sima ka ta fla ka ten burgonha não. É ser humano sima mi é ka ten burgonha ken ki ta mata, ta viola, ta fasi ta kontisi. E ten munti ki ta difendi si kabesa ta mata algen. Nhos toma kuidadu. Pamodi na kel mundu li ten munti ten munti algen ki aves na difendi si kabesa pa e ka more e ta kaba ku mata algen ma no nu ta logu nu ta julga ma e asasinu e kila ki na ta fla pur isu ki N ta fla nhu i ami na nha pontu di vista na nha fakuldadi mental ki N tene mi N atxa ma Tininhu ka fasi nada di eradu nen ta fla ami N ta atxa ma ke dos mos es ta namora pur akazu pamodi foi mutu rapidu dimas i tanbe kes buru ku besta ki sa ta mandan kel video Nha ka pui nho na saku di lixu, ok? Nha ka pui nho na saku di lixu. Nton, kome si manda-m vídiu di ningen? Abo sabe ma ke ami tene nos amigu na tudu redi sosial. É lójiku ke pui losi ki N ta oia. Abo yo ten di frenti bu ten fla-m. Nen ka ta da-u bon dia, boa tardi, mo ki stadu. Logu ta ben ku kusa di porkaria, ta ben manda, oia poka burgonha, kili kila. É sima, é si tanbe ki N pasaba tanbe aki kantu ki sai ke sena di buru. Ken kantu ki sai ke sena di buru. Ami ba ba falou ma hoje ka ten carne mocinho, hoje tá triste, nho come mantia bicho grosso. É por isso que eu, é por isso que tá falando tudo mocinho. Não toma cuidado com muita gente que tá mandando coisa, ninguém que tá mandando e mocinho, não, foi só um moço que foi lá Portugal que mandou mensagem. Cá tive que tornar para a mensagem de coisa que faz errado, que vai comer mulher, de filho de mulher, que aquilo, aquilo. Aqui vou fazer um curso errado, Tenta koriji bu eru ki bu fase, ok? Tenta koriji, mesmu abo si mi si N fase un kusa eradu, mi N ta atxa ma ka ten nisisidadi pa N bai pa N ba toma splikason na omi sima mi. Ki fase eradu é mi, é mi ki ten ki ta i konserta nha eru. Kada ves ki bu ta fase un kusa eradu, bu ta txiga na algen i kada ves bu ta funda mas inda. Bo ki fase un kusa eradu, tenta konserta bu kusa en silensiu. Bu ta ntende? Nhos ka sabe ma kusa en silensiu ta dura mas txeu. É sima nha amiga ta namora ku mos pamodi ten munti mudjer ki ta namora ku mos pamodi el sta na Fransa el ta namora ku mos, mos é kasadu nhos toma kuidadu pamodi mos é kasadu dja vive 2 anu kila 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 el fla gosi ma e txora di pui si fotu pa tudu mundu sta ma el sta komi abo ko vive pa tudu mundu mos vive pa bo pelu nkuantu sa ta vive pa algen sabi modi ku ta vive mas bu entra na infernu nhos sta ma kabuverdianu gosi di nsin nen si bo ka sta ku un algen si wa ta fla wa ta Wa ta fla, wa ta fla, pamodi munti nos kauverdianu nu ta atxa poderozu, nu ta atxa poderozu, pamodi gosi nu ta bu ta fla si, ah, abo djo diskunfia ma sta ku kel algen la, ka si? Bu ten algen bu ta pergunta, oi, e, e fladu, e, e, e mo fla mo sta ku el, N sta ku el sin, prontu. É so pa e mostrau ma bo, ma, ma, ma bu foi restu kel kel la, sima kauverdianu ta fasi. Nton, oia dja kontise ku munti algen ta bai ta ba afronta otu algen, ma ta, ma sta ku ta fladu pamodi bo djo pensa ma sta. E kel la, nu toma kuidadu. N ten kabuverdianu ki ta kre stragau sen ta kre ta kre stragau sen bu sta imajina si da kazu ku sta. Pur isu N ta fla nos tudu no nu toma atenson ku kusa negativu mosi. Nos kabuverdianu nu ta foka mas na kusa negatividadi. A ku oia un kusa ma ta puna prublema un kusa ki ta tra gen lagua nu ta foka nu ta manda. Bu ta oia? Mesmu na grupu pamodi ki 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 N sai di un monti grupu ah Nelson ta kre posta na grupu. Pora grupu na grupu é so kusa di traison, é so kusa di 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 putaria, di fla fla, di linguara. Algen bu ta pasa un kusa mi ku bo gosta di nsin, bu ten ki ten pu na grupu, bu ta abri un kusa falta pu na grupu, mosinhu é muita fatela kes asuntu la. Pur isu ki mi N sai di un munti grupu, pamodi N kre vivi na nha pas, N kre ten susegu, N kre deta noti ku nha pas. Bu ta oia pamodi Un na grupu es ta manda mensaji noti mas pamodi ta ten grupu di merka di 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 ami sta na un munti di ami ka sabi pamodi ke sta pui na ki grupu la sima na ista mas di 500 ami e na txada la bu ta oja un munti munti kusa negativu e si ki N oja di un mos ki nha grandi amigu i mos sta na grupu munti kauverdianu ta fasel ta atxa ma si N ba da riba di mudjer di bu mudjer ten munti mudjer ki ka ten perifuzu na kabesa e omi tanbe. Bu ta sta mete si maridu, bu ta faze di tudu pa provoka, bu sta ma ten monti omi ka ta intxi kadera, ka ta intxi kadera, bu ta provoka, bu ta kume, ten monti ka ten armadilha pa bo pa siparau. Nhos toma, nhos toma grandi kuidadu. Kel-li N ta fla un kuza, na, na grupu, N odja mos, es sai ma mos ten si mudjer, ma mudjer ten koraji mos. E ka tudu mudjer, ten mudjer ki ten, ki ten karáter, mudjer ki ten, algen su ka ten karáter, ku ten ruspetu mesmu pa bu kabesa, nhos toma kuidadu. Bu ta oia kabuverdianu, bu ta oia nos na grupu, N sabe ki ki grupu é un grupu mutu perigozu. Imajina, abo na grupu, abo la trabadja bu sta na grupu, a don di grupu, nhos oia, mo kabuverdianu é surgunhu. Don di grupu, ten na grupu ta konsigi poi algen ki bo ka ta konsigi odja. Dja sa ma mos ta namora ku mudjer di kel otu mos, mos ta dexa mos ta trabadju, ta bai ta kama dentu si kasa ta kume, mos fasi video ku minina ki sta dentu kasa di mos, ben pu na grupu. N oia ma kel kusa li ta da morti. Gosi di sin bu sai di bu sai di trabadju bu bai txia ku martelu ku pá ku pikareta ku txiga da ban bu mata fladu bo e asasinu. Mosinhu no mosinhu no nu toma ko no mosinhu ka nu aves aves nu ta atxa ma nu sta sertu mosinhu toma nu toma kuidadu ku kusa ki nu ta fasi pamodi aves Deus ta kansa ku nos. Aver Deus ta kansa ku nos. Aver gosta da kata ta flanu atxa mudjer nunka ya mata. El é assassino. Mosinhu, ten munti algen ki ka ta aguenta kel kusa la. Ten munti algen ki ka ta aguenta poka di burgonha, ka ta aguenta kes tipu di situason la. Pamodi, mas ki ata kontisi na kes kusa la, é so kel omi ki ata fasi tudu pa mudjer. É so kel omi ki ta da si vida pa si familia. É kila ki bu ta atxa mudjer ta fasi kila. Pui na grupu, N fla pa tra di grupu, N sa di ki grupu, N oia klaru ma kila ma ta da morti. Dja u sabe, kel algen di grupu ta panha algen ta pui na grupu, ta fla, bon, ten munti kes omis ki sta ben se kusinha ka ta trabadja. E modi su sen dis? Sen dia modi sabe nau. Ten munti omi ka ta trabadja, ta ben se sena, ta kel kila, kel kila, ben su kasa ku se modi i ten munti mudjer ki ya ta nganadu ku 200, 300 eru. Nhos toma kuidadu, nhos toma kuidadu, mosinhu, nhos trabadja, nhos ten di nhos, ka nhos, ka nhos bendi nhos korpu ku ten, mosinhu e tristi. E tantu kusa ki ta kontisi na, ki sta ta kontisi ki munti algen ka ta aguenta kes paranoia la mos. Munti algen ka ta aguenta i i traison, munti algen ka ta aguenta ke kusa la. Nhos toma kuidadu. Ami, ami, mi dja poi nha kabesa rixu, mas dja N bu ta txiga na un pontu ku ta fla, pode, si bu sta dintu ku un algen ki bu gosta, ku ta xinti felis, pamodi ku ta fasi kila? E mesmu ku ta fla bazi di mudjer, oxi N ta da kila pamodi e un kusa ki sta fora di nha kaminhu. Fora di nha kaminhu. N ka sta li pa N ben pa N ben kondena ningen pamodi pa tras dja N fasi eradu tanbe, mos, dja N fasiba. Mi un bes N ka podia odjaba mudjer. Ma ta txiga un pontu ku ta bu ta kansa, bu ta kre bu ta kre ser sta na bo, sta na bu kaminhu, sta na bu pas. Bu ta ntende? Deta noti, kabesa trankilu. Bu dexa bu tilifoni li sin bu sai, ma ka ten ningen ki ta ben kansau kabesa. Mesmu ki kila, mesmu ki N kustuma fasi video, N ta sanha, ka bu manda mensaji, ka bu N ta taia pamodi ten munti algen ki ta sta ma ta tene bu algen, el ta mandau mensaji di noti pa puna puna ta txoma. E si ki N pasa ku minina li na Luxemburgu li, N ata pera ti ki N kontra ku el propi. Ti ki N kontra ku el. Aves, N ka sabe si algen ta manda-s ô kuse. Nhos odja ti undi ki aves ta sta detadu trankilu na bu vida. Ami, mi N foi uns tipu di omi, N ta N ka ta ben fla ningen ma o ki ta fase pa mi. N ta mi N foi uns tipu di omi ki nha tilifoni ka ten koki N ka ta fase ku tilifoni. Nha tilifoni ka ta dexa pa tras, pamodi dja N sa ma ma mi era porku. Bo ta ntende? Oxi N ta fla si, Pora, ami N ta atxa ma kila tudu ta kontise timenti bu ka kai na realidadi. Pamodi, mosinhu, i ten munti kusa ki si ta voltaba pa tras, N ta konta nhos verdadi. Pa N fla nhos un kusa, munti, sima, sima N sa ta pensa li, nho denhu purdon, na, na kabesa ki N tene li nsin, un munti sena ki N fasi na, pa tras, munti mudjer ki N nvolvi ku el, N ka ta fasi, oxi N ka ta fasi. N ta konta nhos verdadi. Kel-li é un kusa ki N ta fla, N ka ta pidi nhos pa purdon pamodi N ka luta ku ningen, N ka kusa nin nada, mas aves bu ta nvolvi ku algen, Aves bu ta xinti ma bu ta xinti ma ta kamba na un beku sen saída. Pamodi, mosinhu, ten mudjer ki ten koraji, ten mudjer ki ta amiasau ku muntis paranoia, mos. Aves, aves bu ta konta ku un algen, bu ta pensa, bu ka ta sabe kenha ki kel pesoa. Aves, dipos ku ku sta ku kel pesoa, ku ta bu ta ka sabe kenha ki kel pesoa. Ntende? Ami namora ku uns uns 5 algen ki N ta dizeja-s tudu sorti nu mundu pa Deus da-s un algen, pelu menu pa es gosta más di ses kabésa, pamodi N ka ta konta nhos verdadi, mosi. Ami é ka santu, ami é ka, ami é ka, ami é ka, ami N ka luta ku ningen ti oji, ami N ka panha kusa di ningen ti oji, ami, ami N ta era sima tudu mundu. Ma nho nho da nhu purdua-m, N ka ta fla ma es é mau mudjer, ma es é feia, ô é kel kel-la, kel kel-la, se é pa rabenta, rabenta-m ben rabentadu, mas aves palavra di pesoa é un palavra, oxi N ta odja-l diferenti, mosi. Oxi N ta konsigi pui nha kabésa na tribiseru, N ta deta ku pas. N ta deta ku pas, N ta deta ku pas ki é un kusa ki N ka sabia, ki N ka sabia monti ténpu. Bu ta, bu ta sta na un ténpu ku ta krê sô sai, kóre, txada, ba pa li, ba pa la, mosinhu. Aves Deus ta fla, Pora, ja sta bon pa bo. Tenta ser un ómi, ser un izénplu pa bus fidjus. Ku mi ka rapasinhu, mosinhu. Mi N ta da pa si nhos tudu más ómi ki mi. Aves, si nhos ta rapara te na vídius ki N ta fase, oji N ta xinti más kalmu. Un ben ta fase uns vídius, un vídiu di un manera sima ki sima ki N tinha un lumi dintu di mi ki N ta gritaba. Oji N ta papia diferenti. Pamodi é sima ta fladu ma si i nhos sabe ma tikinolójika ô tikinolójiku se muda. Mas imajina un kusa, un ben ta fase un vídiu, un vídiu N ta papiaba, N ta grita, N ta kel-li, N ta kel-la, N atxaba ma N staba sertu. Un dia N xinta, N xinta mi so, N sta dentu kasa mi so, N pui nha vídiu na tilivizon, N oia kel vídiu, da-m burgonha, sinhor sabe. Ka pamodi ma N ka fase vídiu ki N ofende ningen, pamodi mi N ka ta limia nomi di ningen. Ami N ta fase nha vídius, aves kusa ki N ta fase, ki N ta brinka, kel-li, kel-la, kel-la. Ten algen ki gosta, ami si bu gosta ku ka gosta, kel-li é ka nha prubléma, sin. Ami N ka ta ofende ningen na nha live, li sin. Subi na komentáriu ki bu N fla, ten ruspetu, N ta limia bu nomi. Mas ami, ami di algen pamodi yo manda mensaji na kusa, N ka ta limia bu nomi. Foi un bes so ku un mos, N ben da konta ma e ka ten kabesa prontu. Ma nunka mas tanbe ka sabedu di kel mos ki ben nha sangi di kila kila. N ben da konta si irma o si mai papia ku mi, fla ma e ka ten kabesa prontu kila kila. E ka di kusa. Ami N ka ta, ami na nha live, si bu ka gosta di nha live kila é bu prublema. Ten omi trai na mudjer N ta fla, N ta torna fla. Ten omi ta pari ka ta kume, N ta fla, N ta torna fla. Ten omi zangadu, pilingadu, xintadu sima sta, N ta fla, N ta torna fla. Ten omi asasinu, N ta fla, N ta fla, N ta torna fla. Ten violador, N ta fla, N ta torna fla. Ten dador di kaera, N ta fla, N ta torna fla. Ten malandru, N ta fla, N ta torna fla. Ten feiu, N ta fla, N ta torna fla. Ten kordera ku kordera, N ta fla, N ta torna fla. É kusa ki nu nase, nu atxa, nu toma, nu ta dexa. Si kel-la nhos ka sta kontenti ku kel-la, kel-la é nhos prubléma. Ami N ka sta li pa N agrada ningen, mi sta li, ami nha preokupason nha mai, nha fidju, ku algen ki nu ta vive. U restu é restu. Si bu ta da-m bon dia, N da-u bon dia, pa mi, tantu faz, mosinhu. Ami N ka sta li ku ke E sima N kontra ku un mos, mos fla, Nelson, dja nu sta djuntu, mos sa ta fla-m. N fla, Koma? Si mos fla, e ki fla. Si el ka ten koraji di nkara-m komu un omi, pa el fla-m di mi kusa ki el ka sta kontenti, kel-la é si prubléma. I bo akorda rekadu ka bu da pamodi abo uza bu tilifoni pa bu txoma bu família, bu mudjer, bu fidjus. A ki algen fla un kusa, ki fla un kusa. Pa N fla, fofokeru pa mi un kusa. A ki nhos tene un kusa pa nhos fla un algen? Pa nhos fla un algen, txoma kel algen bu fla. Nau, bu ta fla kel, a ku fla kel algen, kel lingua la ta ben ta ben fla, ah, ta e fla nu fla. E sima e fla di mi ki ta fla di bo. A ki a ki algen fla di, a ki algen fla di bo. Bu txoma bu fla si, oi, su meste mos bu txoma e bu fla. E ku meste N fla, bon, mi, ami, mi ka fase nada ti oxi. Pamodi so ki nos mundu nu ta inkomoda ku lus di kel otu algen, ku filisidadi di kel otu algen, ku manera ki kel otu algen ta vive. Ten monti algen ki más gosta di bo, é kel algen ki ta é kel algen ki más ta sta na bu kadera, kel algen ki ta odeia-u, algen ki ta reba boka i ta di kel ki ta dizeja odia-u, el ka ta konsigi odia-u. Má el ten ki ta panha di txon pa el pô ta el fla-nu kel-li, Mosinhu, ami N ta fase nha vida, ami ti oxi N ka faita ningen. Ami N ta fla so ki ku ta dizangadu, mosinhu. I mésmu ki N ta fla, N ta fla dja N fase-l tanbê. Pamodi ten un monti kusa ki mi dja N fase na pasadu ki oxi N ka ta fase-l, mosinhu. Ki oxi N ka ta fase-l. Ten, ah Nelson, bo ka ta mutu bia mas, oh Nelson, bo ka ta mutu sai mas. Kual é bu prublema, mininus? Pora! Bu sai bu bebe papiadu, bu sta ku monti mudjer fladu bo é mulhuren, bu sta li bu ta ladra txeu na internet ta fla bu mostra dur, i ma ningen ka ta kontra ku bo na kusa di trabadju, ku sta kansadu, ku fla, ah mosinhu, koitadu, Nelson, trabadjador go. Nau. Mesmu algen ki N sta la Purtugal djuntu ku nha fidju, nha ta fla, ah Nelson, ah koitadu, sta djuntu ku si fidju, sta dretu. Nelson fasi musa pa si mai, ma ningen ka ta ben pa ben lamenta. Algen ta, algen ta tenta odja bu erus. Dja mos fla, Nelson, ah, ma bo so N fla kusa ki mos fla. Kusa ki fla i mos ki fla, mosinhu. Ami si bo ben fla-m di, di ta e fla-nu, N ka ten nada a ver ku, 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 e N ka ten nada ki, ah, ta, si el é papia, un é papia ku si boka. Si el ka ta uza si boka pa e txoma si mai ku si fidju, o pa e namora, pa e kume karni, o pa e mama kes kusinha, kel-la é si prubléma. Si mi nha filisidadi o nha manera di vive sta ta inkomoda-l, kel-la é si prubléma. Si ku ta ten aver ku isu? Si bo bu ten mentalidadi di katxor, kusa ki N ten, nen ka di katxor, si bu ten mentalidadi di buru, kel-la kusa ki N ten aver ku isu? Bu atxa ma N sta li preokupadu ku kel ki bu ata pensa di mi? Bu atxa mi, na ora ku sta ta pensa di mi, N sta so na rebenta zeka diabu, kel ta popadu pa tudu un kulader. Na ora ku ata pensa di mi, N pudi sta ta papia ku nha mai. Na ora ku ata pensa di mi, N sta la rostoranti ku mudjer, N ta kume, N ta bebe. Na ora ku ata pensa di mi, N sta la ta da nha xou. Na ora ku ata pensa marelu di mi, na vez di bu ata toma konta di bu mudjer, pa bu sabi di bu familia, abo sta li na toma konta di nha vida ki nha dixa, polo menu dixa-m toma konta di mi o toma konta di bo. Anel ta fla, ta fala mal di bo. Ta fla, dixa papia te mori. E sima e papia mal di mi, oxi manha e ta papia mal di bo tambe. Ba ntende? E pur isu, a ku e un algen ta papia di un algen, fla koitadu, N ta xinti pena di bo. Pamodi nu ten tantu algen na mundu pa nu papia mal del. Nu ten tantu algen na mundu pa nu papia. Nu txoma no mai, nu papia ku no mai, txoma bu fidju, bu Nha fasi, nha fasi. Ami aben ta pasa dos ora ku nha fidju ta papia. Aben nu ta sta na papia ku nha mai mas di dos, tres ora. Aben ta sta na papia ku mudjer, nu ta sta na papia. Nos ta fla ami uniku algen ki mas nu ta papia, ki N ta fla nhos ki mas nu ta papia é Tulex ku Tino Militina, ku nha fidju ku nha mai. É uniku algen ki mas nu ta fala. Ki nu ta fala, ki nu ta fala. Nha mudjer, nha fidju, nha mai, Tinu, tudu es. Algen ki mas nu ta fala, nu ta kusa, mas nu ka ta fala di algen, nu ta fala di nos, di di múzika, nu ta fala di kel-li, nu ta fala di kel-la. Mas, aves ten un ténpu ta ten un monti tipu di algen ki ta sta na bu vida. Tenta poi mas, tenta poi di ladu. Algen ki ta ben entra na bu redi sosial ta ben, ta ben fla-u so kel ki fladu fla, ke ki el fla, el ka ta fla. Mosinhu, ka bu tenta korta. Ami ta ten muita algen ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, ta txoma, ti koka. É si ki ten algen ki N konxe dretu, aí bu ta pensa algen. Aves ami N ta xinti pena di ten uns tipu di algen ta txoma, ta txoma, dja vini, N ka ta risponde, N ka ten tenpu. N ka ta blokiau pamodi N ta dexau la, N ta ignorau, N ta mostrau ma mi N ka ten tenpu. Otu algen ta papia mal di bo, ku txeku, bu ta txa sakedu na burkon asi asi. Mosinha, mi é ki N ta papia di bo pa mostra más di ki bo. Algen, abo ta pode, algen, bu ta, bu ta un algen ta txiga na un, na un kafé ô na un diskoteka, ta txiga, ta para, tudu algen ta fika ta djobe kel algen. Pa, sabe pamodi? A ku toi algen ta djobe. Algen dja papia mal di bo. Kel algen, akel algen ki ki dja fala mal di bo, kel otu algen ki, ki, ki obi kusa ku bu fla di mal di kel algen, ta odjau kel, ta odjau ku kel algen ku brilhu ta txiga un kau, bo ku si mudjer ben bistidu dretu, txiga toma si kopu na si kantu. Bu ta oia tristeza di kel algen ki papia mal di bo. Dja N oia pasa poku simana li sin, N txia algen ta papia mal di mi. Mosinhu, kel algen ka ten valor nen un par di sapatu ki mi ki mi N ta kalsa ves. Pamodi algen ki ta preokupa ku vida di algen, el ka sta, el ka ten vida, e si vida dja dja skesi del. Bo ta ntende? Mosinhu, nu ten tantu, ami N ten tantu algen di papia ku el ki nen ka ta fasi kuas. Mi N ten des ki pa N fala ku el. Ami N ten mai, mi N ten irmon, mi N ten amigus, mi N ten mudjer, mi N ten fidju, mi N ten kila. Pa N bai pa mi, N sta preokupadu ku algen ki ta manda mensaji pa fla ma ta e fla, ma ta fla, ah kila, kila, kila. Ah Nelson, N sta na trabadja pa ta. Konbas, bu txoma-m pa kila? N ka ten tenpu. Aves es ta sta xintadu es ku es, es ta djunta, es ta papia, konsentu ta fika pisadu. Pamodi nunka N ka ta N ka da un motivu pamodi algen dja fla i ai gaju la i ta fasi vida i ta faita omi ki suma si kil. Mosinhu, N di mesmu nomi algun bes? Ami tudu bes ki N ta fla nha vidu ki N ta fla ma N ta faita omi, N ta fla primeru é mi. Ma kes primeru é mi ningen ka ta oia. Mi N ka sta preokupadu ku ke ki nhos ta pensa. Ami nha preokupason é algen ki ta sta ku el, ku nha vida, ku nha mai, ku nha fidjus. Kel algen pergunta, abo ba sabi di di bon, ta sabi di di mau? Pamodi ten, mosinhu, nu ten tilifoni. É sima e papia di bo, e pode manda un mensajen, nhos sa ta intende? Si kre mi N blokiau, bu ten manera di di manda mensajen na mesma. Bu pode manda mensajen ku otu Facebook falsu. É sima bu ta uza Facebook falsu pa bu ta koba algen o pa bu ta buska informason eradu, negativus. É si tanbe ku bu pode uza txoma-m bu fla-m. Ami é sima ten ken kustuma ten mos ke mos ke é úniku algen ki kustuma fla na kara modi ke mos kilu ke 3000 kilu é úniku algen ki fla na kara N fla kom N ta konta N ka gosta di bo propi N ka gosta di bo pamodi gosta di a elis pamodi ami algen ki ta N ka fla N ka gosta di pamodi ta koba na mai ku forsa N fla klaru ma N ka gosta del mi é kustuma fla filijit N sanha nel propi ta fla di kel kusa li ami go pamodi nos nos kabuverdianu nu ten nu ten nu ten un pensamentu Nu ten un pensamentu ki anos nu ta xinta, nu ta xinta mi ku bo, nu ta papia na vida di algen, kanta ben di tras, nu ta fla mi bo ki fla. So bu txoma mi bu fla si, Nelson, oi, N sabi mi ku ta fla-nu la, N sta na bu vida. N ta papia ma bo e tolu, ta fla kila, ta fla kila. Mosinhu, ami si bo fla ma mi e tolu, isu, ma kilu, kila ka ta dan karni, kila ka ta pun, kila ka ta afeta nada, mosinhu. Ami N padja li, dja N tinha gera di asuntu di buru, e asuntu di kila, asuntu di kila, kila ka ta afeta nada pamodi ami N sabi kenha ki mi e. Mas entende? É kila ki sta na, ki sta na nos problema kabuverdianu, nu ta kridita na kel ki no ta fla, nu kridita na nos mosi. Ten munti algen ki so txiga na bo gosi txiga fla si, i, ta, i, bu, bu, bu omi staba ku mi. Bu ta kridita logu mi é verdadi. Mas entende? I ta fla, i fasi kila, i fasi kila. Kridita na bo primeru. Ka kridita na, pamodi ami gosi mi sin. Mosi, nos kabuverdianu, pa nu sipara un algen, no nu ka mporta te txora. Ami N oia un algen ta ta jura di un kusa ki é mintira. Bo ta intende? É ke kusa N ta fla manenti, mosi. Ten munti algen ki é ka mutu algen di verdadi, mosi. Ten munti algen sima ki é plastifikadu. Ten algen kustuma txoma-m ami, Nelson, N nkontra ku bo gosi, nu kume, nu bebe, nu tra fotu. Nhos atxa ma kel-la é un ser umanu? Ten munti algen ki ta sta ki ta sta di ki bu ta fala ku el, ta sta na bu amigus. Kel-la é un diabu ki ta sta na bu kaminhu, mosi. É sima un monti mudjer ta un monti omi ta nvolve ku mudjer. N tene uns 8 amigus tristi mosinhu. Aves bu ta entra na un relasionamentu ku ta sai, bu ta sai rostu pa tera. Bu ntende? Mas ningen ka sta obrigadu sta ku ningen mosinhu. Ami N ta fla nos tudu mosinhu, si nos tudu nu poi na un konselhu nu xinti mosinhu, kusa mas tristi ki ten na mundu. E pode ta vive ku un algen, bu ta dita noti ku sta ta manxe ku bida o nau. Bu ta intende? E pur isu ki N ta fla munti algen ka gosta mesmu di si kabesa. Mosinhu. Ten munti algen ki ka mutu gosta di si kabesa. Ten algen dja sta di. Mosinha, modi ki mi, Nelson, di kel jetu, rapasinhu di ki mi, N ta la di fora, ki nasidu, kriadu, dja N sta dintu kasa ku bo, dja dja un ban pankada, dja N ba pulisia, i na ta ben pa N ta sta ku bo inda. Modi ki un mudjer ta vive ku un omi dintu kasa ki omi dja lo dja ta poi odju ku soku inda ka ta konta mintira mi kai di skada ta kai di skada di nsin so li kada kaira na txon kada mama na txon kada injarka na txon e so soku ma modi ki un omi ten koraji ta pega un mudjer ku ta bejal mai di bu fidju ki nhos kasa na tristeza na pobreza bu ta pega bu ta bati nel di kel kasa la. Modi ki un omi ten koraji frenti di si fidju ki ta pa bo si bu ka kontenti mi go. Verdadi é pa fla. Modi ki bu ten koraji bu ku fidju ku 10 anu bu ta da bu mudjer bafatada frenti di bu fidju. Mo ten kusa ki N ta fla un kusa mosi ten kusa ki sta fora di kiston mosi. Mosinhu, a ku kre dai na mudjer. Omi, si kre kusa sta nho fraku, nho sabi ma ten burgaiu, ten burgaiu tataruga, ten ke kusa ki ta fladu, nka sa mo ke kusa ki ta fladu la Purtugal ki ta flaba ten ke kusa ki ia mata algen la Purtugal, é un kusa la mi ki ta toma. Mosinhu, ten manera di dai na mudjer sagradu ki Dios dexa pa nu dai. Mosinhu, modi ki gosi mi sin ki mi nta ta txoma mi namora ku un omi, ma omi é dagi nel. Bu ka ta oja klaru ma kila ma ta pun pa N bai pa pa N bai pa N pu mundu kai riba di pa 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 matal. Mosinhu, Dios fasi mudjer pa nu ama kunpanheru, pa bu pari, pa bu kiria. Nel di na Europa, buru ka tradu ku po, mosinhu. Pur sagradu. Na Kau Verdi ku ta pu buru, kar ku tra ku po pa bai, pa bai, pamodi ka ta papia. Ma li na Europa nau, mosinhu. Li na Europa nen mininu ta fazi kusa ki kre, bu ta da kastigu ma ka tradu ku po pa bu ta tomadu mininu. Modi ku ta pari bu mininu, bu ta ku mudjer dentu kasa, bu ta dai na mudjer. Bu ta omi ta dagi na mudjer. Ami ta fla kel algen li ka gosta di si kabesa. Si mudjer dexau noti, deta noti dau ku agu kenti. Sapa obu. Esse ki é um storia la Cabo Verde ki mina sapa omi obu pamodi ma acho ki kumi viola esse fidju. Nhos atxa ma ma mulher fase eradu? Nhos atxa? Pamodi justisa gosi ka mutu ten. Justisa ten mas so pa pobri. Ba ta intende? É por isso ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu mosinhu, nu gosta di nos kabesa, nu valoriza nos kabesa. I tanbe ten un monti mudjeris tanbe ya N oja dja N pasal. Aves aki nu sta dentu ku un mudjer ki mudjer ta danu valor mas di ki propi si fidju ki abri kaiera ki tra. Toma kuidadu ku ki mudjer. E ka mudjer pa bo. Mudjer di verdadi é kel. Mosinhu, fidju é pa sempri. Si kre fidju ka sta ku bo oxi, ma e ta kontinua ser bu fidju. Ma omi, bu pode ranja 50 omi. 50 omi. Bu pode txeu, oxi bu ka ta ten fidju mas. Ma kel fidju é bu fidju. Dja, mi dja N pasa-l más di kantu bes. Mudjer ta, ta da-u valor más di ki fidju. Si mudjer xinta pensa, bu kóre fita pa tras, bu ta fla, Pora, mi dja namora ku más di 10 ómi, N ka fika ku el. Ma nha fidju sénpri sta li. Mésmu ki sta un monti fidju mal ki ka ta da mai valor, ma ten ki ta da valor. Bu ntende? Gósi na vida nu toma kuidadu, mosinhu. Dja N odja, dja N odja, ami dja N odja algen, dja N odja algen Omi viola si fidju di mudjer, mina fla ma e ka ta dinúnsia pa mos fika ku el pa senpri. Mosinhu, si un omi ten koraju di fasi un kusa di kela, kuse ki el ten koraju di fasi ku bo? Nos aves nu ta kunpra nos morti ku nos propi mo. No me ki ta, no me ki ta pui no morti pamo aves omi aki fasiu eradu oxi ki oxi dja bati na bo, dja fasi keli, dja fasi kela. Kuidadu, e ta matau utru dia. Nu nu toma atenson, nu toma atenson, nu toma atenson. Omi tambi aku sta ku mudjer. Dja N odja mudjer ta pu fidju fora di kasa pa fika ku omi. Nau, nhos odja, pa pa N splika nho diretu. É ka pamodi omi dja pu mudjer fora di kasa. Ten fidju ki ta sta, ki ta, aves ta ten fidju ki ka ta gosta di omi ki ta sta ku el. Ten, ka ta gosta. Ten kel ki ta gosta, ten kel ki mudjer ta da omi valor mas, é ka tudu. É tristi pa bu ta sta ku un mudjer ki bu ka ta fila ku se fidju. Nhos ka ta konsigi fika monti ténpu. Bu ta konsigi fika monti ténpu, sabe pamodi? Avê mudjer ta kóre ku fidju di kasa pa fika ku ómi. A ki ómi larga ta inporta ta sta buska se fidju pamodi e fase eradu. É pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu, nos nu toma atenson. Fidju ten se lugar, maridu ten se lugar. Bu ta intende? Nos nu da valor mosinhu. E si ten un ómi ku ta sta ku bo, tra ben ku bu fidjus, ki sénpri é un kusa bunitu, da valor. Pamodi maioria. Ta ten bu ta omi ta sta dentu kasa ku si mudjer, mudjer ten fidju, aves ta kaba ta kumel fidju di mudjer. Bu ta omi ka ta ka ta un bo bo mi ta sta ku bu mai, mi ku bo so so na gera so na diskutison ka bali pena mos. O nu ranja nos kasa nu fika mi ku bu mai o o N ta bai N ta dixau ku bu fidjus pamodi fidju é fidju. So ki na kel situason li sin, N ka kre nen txiga na kel pontu li. Mos dja N papia txeu i axa ki dja sta bon pa oxi, dja sta bon pa oxi i i i N resebe mensaji di algen ki fla, Nelson pamodi bu ka ta grita mas ki kel-la? Pora, algen ta oia so kusa negativu. Ten, nho, mesmu ki N sta na vídiu gosi li sin, ki N sta ta, ki N sta ta, ki N sta ta, N ta papia di di kel kusa li, algen ta manda mensaji, N ka ten blokia gosi li sin, Nelson gosi li sin, bu ta mandadu negósiu i bu ka ta blokia, bu ka ta grita mas. Mas sim, por ten konbersu ki ka dja pasa fla algen mo sim. Ami nta grita ku nha boka, ami ami nton nha vida é so grita, so rudisa, so tolisa. Pora nos kabuverdianu nu ten kada merda, es pora é tristi. Mosinhu, sabadu pa tudu mundu, nta pera ma nho ta ten un otimu sabadu, ki nho dia ta ser lindu, felis, i nho txoma nhos familia nhos fala ku el, pamodi kel ki nha ten fasi, nho txoma nhos fidju, ka nhos priokupa ku vida di kel otu. Nhos txoma nhos mai, nhos txoma nhos fidju, nhos txoma nhos irmon, fala ku bu mudjer. Si ten mudjer na tu kasa, bai nhos xinta, nhos fala, nhos fase nhos kumida, nhos kume, nhos namora. Na vez di sta la bu ta kusa, nhos djobe un filmi djuntu, abrasa bu mudjer. Si un kusa ka sta sertu, nhos tenta pui na kaminhu, nhos ruspeta kunpanheru, pamodi na mundu li nsin, munti vida sta di kabesa pa riba. Si bu tene un algen, des, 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 ma inda sin, sin atxa mudjer ta pari, nta pui, nta pari. N tene más di 16 mininu prindadu na kadiera, N ta anda ku el li baxu li, N na djal. E pur isu N ta fla mosinhus, no, i nos, nos ki tene no mudjer, no ta ruspeta kunpanheru, sta dretu. Mosinhus, si bu kre pa rilasionamentu di nhos ai da sertu, fala ku bu mudjer. Un kusa ka sa ta fira, nhos fala, ka meste grita, nhos fala. I si un kusa sai, si un algen fla un kusa di bu mudjer, sima kilu, Ka bu ba ku boka di algen, mosinhu. Abo bu ta sta ku un algen, bo ten ki ta sabe kenha ku ta sta ku el. É ka algen ki ta fla-u pa bu kridita na ki kusa ki algen fla-u. Kridita na ken ku ta sta ku el. A ku nhos meste un kusa, bu ta txoma algen pa fora? A ku meste da kuzé ka diabu, bu ta txoma algen pa fora? Nau. Pur isu, ka bu bai ku iludi ku kel ki algen a ta fla. Abo, ke ki algen, kel ki algen ta fla, é es ki fla. Abo ka ten, bu ka ten. Nau, ami ka ten rabu, mi rabu paia, rabu paia N ten des. E da fiju N te da. Mi rabu paia N ka ten, N ka furta, N ka mata, N ka viola ti oji. Rabu paia e Zé Kadiá, Zé Kinha ki si N atxa N ta da, N ta da ku el gosi li. So N da, N da ku el na txon gosi li. Mozinhu, si bu kre pa bu ser filis, parti amizadi di txeu pesoas, menus algen sabi di, di, di bu vida, bu ser filis, me, Mesmu menus bu anda dentu ku pesoas negativus bu ser filis, mesmu ki ka bu obi ku boka di algen. Ami ku nha boka N ta fla kusa ki N kre. E ka tudu kusa ki algen ta fla ku bu kridita. Abo bu ten ki ta kridita na kel algen ki nhos ta sta djuntu, nhos ta mura djuntu. Bo ta ntende? Pamodi ten munti di nos i si algen fla un kusa eu ta kridita logu. Pamodi dja N kustuma fasi, dja N kustuma kunsinha. E ka pamodi onti N ta bebe ki oji N ta kontinua ta bebe. E ka pamodi onti N ta mi é puteru N ta kontinua puteru. Nau, ta txega un tenpu ku ta fla, pora, gosi N kre N kre ser omi di nha familia. N kre ser, N kre ser un omi di pas, na ka trankilu. É kel-la ki munti algen ka ta kridita na, akridita na kel ki bo ta pasa, ka na kel ki algen ta fla di bo. É kel-la ki prubléma di nos kauverdianu. Nos nu ta kridita, ô si algen txega na mi i fla si, ah, ta, N oja ta fla ku ten, si bu oja kuzê ki ten prubléma? Pamodi no, anos si nu oja, si nu sta ku mudjer ki kontra ku un kolega di trabadju, ô un amigu di infansia, ô kil ki kel-la, ki papia, nos ka fla, nu oja, el sta ku algen. É pur isu ki nu ten ki ta toma kuidadu ku kes algen ki ta fla li. Pamodi si bo bu sta visuadu so ta fla, so ta fla, so ta fla, bu sta visuadu di kel kusa e ku ta fasi di eradu, ku ta fasi di eradu, bu ta atxa ma tudu algen é igual a bo. Dipôs nu ta fla ma sin, nu toma atenson ku txeu pesoas ki nu ta vivi, ki nu ta sta no ridor, invita di leba txeu di algen bu kasa, oxi nu ta fla nhos, invita di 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 txeu amizadis negativu, pa ta intende? Nhos oja, nu ka ten ladron. Pur isu nu ta fla ma sin, vivi bu vida Na di bu jetu. Si u ten a ku ten prublema ku u bu bu kazal, bu ka ten nada ki ba txoma amigu pa konta. Ai, txega kasa bu fla sin, amor, bu fasi keli, bu fasi keli. Ten munti omi ta fasi eradu, ka sabi pidi diskulpa. Ma bo gosta di inxiji diskulpa. Tudu algen ta era, mosinhu. Papia, bu ser filis. Sabadó.